Dini 16 December 2021 inshallah tini human rights na tini je program tongmani TPF dongni ojago coverage khaina bagai sajakmani yaglo ang media person ngine ang phaikia ojago hingkai borobai baksa no coverage bo khaikia rally no coverage khaikia rally coverage khaimani yaglo gotikai kumulung tike tukmali hati tike thangine yakoi main building tike thangi firogi phaikia oboni yaglo boro gana saka khumbu academy o program nai hinai hingkai o program ngna ni jago no anga thangno thangai nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang parker ka hingkai parker mani yaglo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka no bela jak hingkai ang coverage khaina bagi boro khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no klangi thaka hingkai aboni yaglo borno coverage kai thanga boro ur ke khasi laine phalika hingkai phalemeni yaglo ani bike se sabai jaksu last ang mana khaka ang jenu phaikan kai ang mana khamen yaglo boro gano buna nakha kai ang boto ani sak samlo gai ang ma kharka hingkai kharne thangmani yaglo boro bike bokoka tarpore ajagani handicap kaisa tongmani camera kamai thanga ajagani abo tabuk sabo naka amo tu saito manya hingkai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagan attack khaijana na ang tini ang nije khut tongtu duisa attack khaijago aboro baksana coverage khai tongisa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismile jalia ang ekdom justice nabo oba hai rok beleno chaya klai sine tirbro uram no oba hai ngo media rok jaga jaga attack khaijago jabo khaijago om beleno chaya hani bagai yang justice nayo abo simia camera bike simia te aro hani camera switcher botongo camera switcher bo bike sabai jamani yaglo no camera bai baksa no kamai thaka amo belo dajak thumani asako oboni bagai belaino uram sini media ro belaino satok pitok khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine belaino khorang ti sanani musugo tai ang justice nayo belaino kotor justice nayo